Tabiriba mayambu taramna wokshaba galonana ngasi sumau sagum katani yagi sagol haiba wari dugiani suba saruk puduna lakseri wari si mayam puna muktaminarasi basu kaubaidi afaba mapok phanglaroi aina pangbadagi mibu thajarubadagi aigi thawaidagi suyana nungsijaba iyamba bu aina pusilakpa haina sihalaba iyamba nanawa pangbai bu waro biraganu handaki mapokti nana waina pangbadagi iyamba itei magi saba phangdana migi langda thuduna sijabatare karigumba mapok haiba duna mathangi mapok leiramba tarabadi nana hudi iming su handaki mapok da basu haina kaurabanina sage jata pokpatare aduna iyamba itei magi saba taujanaba sagol khongdang oina poksaduna ningthaugi konungda iyamba na hakpu ngaijaduna leijaramgi iyamba na hangna su aibu ubada nungsibibo oyu aduga aina su iyamba bu ujabada mapok amagi iyamba itei ma aduni haiba khangjagi ipa ningthau ima maharani na koidi hayeng muki mapok tadi na sa dhara pandaba oiragani maduda aigi iyamba siga thengnabada na koina poksaba na sagum khanjaba oijaru na koina iyamba bu na sagum khanduna luna taujarabada mana tonggadoriba sagol aduna na khogi na sa pangba aina onba sagol khongdang adu oiduna iyamba na khogi seba tauba aduda aisu yaujage haina siramdai aduda makut ani lonaraga sembiba mapuda khurumjarakhi aduga asumna su sab ama taurakhi ngasi aingonda chaba yadaba hugi masak oiraba hai asibu pijaram libani pan hakti nangi sagaiga konana aigi ithakta lanjadraba iyamba sina tongduna nakoi punamakpu hatuna ngasi aikoi punamakpu haliba sigi laman singbo oisinu aina hairiba punamaksi aina singba dharma satpa kaidabo oirabadi soidanamak thokpo oisinu wai singsi hairam laga basu kaubaning thaumacha tombadu mathwai thaki maduda konungda leiriba mipung khudimangna yamna ngaknakhi siraba punamakpu seba tauki aduna handak katan yaina thengnariba ahan ani asi atopanati nahan muki mapokta makoibu pokpiramba ningthau amasung maharani ani duni makoi ani handaki mapokti masa poklamdi aduna ahan asina katan yai kauba sibu hek ubada makoktagi makhong yauna tu sungki makoigi thamoida ningsingmadi thoktraba nungsijakraba misak amagum ujakhi katan yaina sagolgi mapot machai puduna chatkhiba numit kharani leiraga ahan aduna magi nupi yengladuna hairakhi ibema aikhoigi ijani pa lakhidre mahak pusana thangnaba leiramkhigadra mahak asongba bonda lei hairami aidi mana tongana mathanta leibasi pukningda yamna nungai khidre ana dugi wadu taraga magi nupi aduna amu hairakhi tabi oibungo nanayagi mangda aikhoi anigi isani haiduna nipa amaga sagol amaga laglami sagol adu uraga aina karigino khangdana yamna kaplami haujikti aikhoi ani su an oiragli isani pa adu handak amuk laglabadi satkhaganu haiduna mabu khamlasi aikhoi gi leijari ba punamaksi mangonda sinaduna maga puna laiminarasi aikhoi di an oiraklabanina tambang amanati aduna nungsiraba isa aduda sinaraga mana pijaba charaga aikhoi di mapugi nam sonduna lelasi hairakhi nupi adugi wadu taraga nipa aduna hairakhi nangsu adumna khanbra aisu mabu hek ubaga karigino khangdana aina hek poksaba isagum khanduna mabu chalhaningdi aduna aina mangonda handamukti chatkhaganu nangi apamba ima oma thiraga namana paoiba aikhoi anigi seba tawduna nungaina leiminarasi haigani mapuroi bagi wadu tajaraga nupi aduna aikhoi ani imaukak haibadu phanglagadorabani haijaraga mamondu yamna nungaijakhi ahan aduna mana lakani hairam laga ngasi phawba laktriba sibu kari tawrabagi khanduna marak marakta thongan thoktuna hek hek yengjei katan yai kobani pasina magi
ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯨ ꯋꯥꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯁꯣꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯩꯍꯧꯕꯅ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯥꯇꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯤꯡꯈꯤꯡ ꯂꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯠꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯐꯔꯦ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯔ ꯋꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯨꯅꯤꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯥꯕꯟ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯏꯕꯗ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯖꯔꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯅꯪꯕꯨ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯌꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯐꯝ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯡꯅꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯥꯊꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯆꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯇꯟꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ? ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯒꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯨꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯁꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯇꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯄꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯀꯇꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯏ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯕꯁꯨ ꯀꯧꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯗꯝꯅ ꯂꯥꯡꯑꯣꯟ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅ ꯃꯤꯔꯣꯟꯗꯤ ꯊꯣꯛꯇꯤ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯗꯅ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯇꯟ ꯀꯧꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯕꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯩꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯣꯏꯔꯁꯤ, ꯑꯩꯅ ꯄꯣꯔꯛꯄ ꯍꯩ ꯑꯁꯤꯃꯇꯪ ꯃꯔꯨꯞꯀꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯁꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯥꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯗꯨꯅ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯈꯪꯖꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯧꯖꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯝꯂꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯆꯥꯔꯕꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯩꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯈꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯥꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯌꯥꯝꯕ, ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯊꯛꯇ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯊꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯈꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯏꯇꯩꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯥꯅꯕ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯍꯨꯒꯤ
hai oiramduna mathang mathang tuduna sirabada aina kona charubadagi makhoi mayamna siba horakpa matam maduda aisu hidak adugi mahu panba horakpa matam maduda aisu soidana siragani migi mayagi langda ehak thukre adunadi aihak taibang sema mapugi maphamda sumna thamoi ani longdana nijaki he taibang sembi ba mapuo nanai aidi thoina lanjatabani nanai na pangbadagi thokiba thaudokni nungsikraba iyamba itaima pabong ima punamak nanai na hatpa takri mapu nangna ubiba khangbiba oirabadi mathangi mapokta nanai hangna punamakki laman singba ngamba pinabiu loinana nanai hakti pangbadagi aigi nungsijaraba punamak pumanghanba oirabana aigi mapokti sagi mapokta pokpa soidri aduna nanai hak sagol haiba sadu oina mapok masak khangba ipa ima iyamba itaima punamakna poklibadu khanghanbiu aina mapok khangjarabadi makhoi punamakka loinana laiminajaduna aigi ithakta makhoina tongbiduna nanai aina pangbadagi mayam asigi maphamda aranbo oheliba sigi dos koksagi asum haina nijaraga basu kaubaning thogi masa atomba ningamdana thawai thadokhi ahan bada ahan asigi sagol oina mahaki apamba thabak tawduna ahan asina mathakta tongduna saningba punamak chatli maduda sagol asina mapagi seba tawjaribani mamagi seba tawjaribani haina khanduna yamna nungaina leiminakhi madugi matungda katan asina pokle khanglaba matam maduda sagol siraduna mapa oiba ahan aduna mathamoi kaina taibangda masa kaina babu wana leiki asumna sagol asi laibaga adugi ningthogi konungda sagol sangda mahak amuk pokle mahakna mayam oiba katal asibu ngaijarakpa matam kuirabani mahakna khali aina yamna chasin thaksinduna isa asi pharakpa tarabadi konungi misingna aibu thadoklaroi aduna isa phattanaba chaba pelage khanduna chaba yamna pele chabadi kharada charaga isingna hena thaktuna mathi apyatpa phaiduna anaba sagol oiduna leiki maduda ningthawaduna masigi sagol asi mawng matau magi saung sada yengbada phaugadaba mali haiduna konungi sagol maiba singbo hidak thanduna leirakhiba sagolni adubu sagol asina makhoina tawriba sing adu aremba tahanki noma nomagi sadabana sonjilaktuna mathi mayung marakta kunduna leirabada masa punamak mathi mayung tairabada yengba yaraktrabada ningthau asina masi kanararoi mahak soidana siragani sagol sang asida sihengumsi mahak mahik selaba sagolni magi laina asi soidana leiriba sagol sing asida launarakani mahak bu arapa mafamda phumjiluro haina manai singda haibadagi manai sing aduna sagol asibu phumjinnabagidamak puduna lakhibani mahak chatpa ngamboi ngamdaboi yamna wana ningthau manai singna singduna purakpada katanna usi ama puraga launingba midi yonge lakpada thengnaduna sagol asi mana phumjin jahorage haiduna yopak thangchou lahoraga usigi mamal siki ama sagol phumbagidamak numit tarani gi sana thangnaba punamak puraga sagol singduna mina uroidaba mi yaudaba mafamda sangsaraduna sagol adubu isingna sengna samthok piduna machinjak ningthina pijaraga seba tawjaraba matungda sagol noma nomagi noikhallaktuna ngasidi phajaba phibam asi yorakhibani sagol asina di katanbu mayambani haina khangi matabu ngaiduna mathwai adu saruda naptuna hinglibani mayamba katan adubu ujabada nahanmuki mapoki mayamba nilla kaubaning thawmasa han adu oina ujai aduga katan kaubani pa asina ubadana mahakpu asuki matik nungsijai haifam khangdaba amana sagol asibu luna tawbi sagol asina mama oibi aduna mayamba oiba katan yaibu yenglaga nungsina haiba aduga sagol oiriba adubudi hanna yengbidaba aduda sagol oiriba masani pa tomba asina mamitaki mapi sentharaduna khali ima asi nahanmuki mapok adugi aibu warauduna hanna phawbu yengbidre aigi mapok asi
ꯀꯌꯥꯗ ꯇꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯑꯔꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯤꯔꯥ?" ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯑꯔꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯃꯑꯣꯡ ꯎꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ, "ꯏꯁ, ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ! ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯅꯠꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕꯗ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯂꯥꯏꯐꯝ ꯆꯥꯐꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯅꯤꯃꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯍꯥꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯄꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯅꯤ." ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯥꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯕ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯎꯖꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯟ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯣꯏꯔꯝꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯖꯕꯗ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯄꯨꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯒꯤ ꯍꯩ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯑꯣꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯒ ꯀꯞꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯈꯣꯡ ꯈꯨꯃꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯨꯟꯊꯖꯔꯒ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯃꯄꯤ ꯑꯔꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯅꯦꯛ ꯐꯤꯖꯤ ꯆꯤꯛꯂꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯍꯤꯡꯅ ꯀꯞꯂꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤꯗꯨ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ, "ꯃꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯆꯥ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯑꯐꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯈꯔ ꯐꯥꯟꯕꯤꯔꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯆꯥ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯂꯥꯡꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯅꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯅ, "ꯄꯥꯕꯥ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯖꯒꯦ, ꯏꯄꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯥꯟꯒꯗꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯐꯥꯟꯒꯦ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯐꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯁꯥꯒꯤ ꯖꯥꯠꯇ ꯄꯣꯛꯆꯔꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ ꯈꯪꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯕ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯃꯄꯥ ꯃꯃꯥ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯗꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯔꯁꯤ꯫ ꯅꯄꯥ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯋꯥꯠꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅꯁꯨ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯑꯍꯟ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯟꯗꯨ ꯀꯧꯕꯤ ꯏꯕꯦꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇꯨ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ ꯀꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯇꯟ ꯌꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯐꯖꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯊꯧꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ "ꯁꯒꯣꯜ ꯈꯥꯝꯈꯣ" ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯒꯥꯔꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯀꯨꯞꯇꯨꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯩꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯁꯛꯂꯕꯤ ꯃꯇꯩꯃꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯦ꯫
Sagol sajik sakidri. Laglibi liaptuna leiribi Rajkumaribu mamit kuptana yengjaraga mamitiki mapi arat palaitana sintharaduna mapuning da khanjarakhi. He ma saklabi teima nahakpu nanai tolaba pangbaina amuk hana ujaba phanglaroidra khanjaduna numit khudingi ima nahakpu ningsingduna imitagi ipi kangdana leijari bai hakni. Aina pangba mina haiba thajarubadagi ima nahaki nafamda huna olhanba mayage hayadu piruduna aikoi punamak nungaifam khangdana siraklibani. Madugi mahaina nanayaidi sagi jata sagoloina poktuna nakhogi laman singjanaba ngaiduna leijaribani. Ima nahaknadi nanayaibu khangbiraroi. Nanai lebak thiba sagi jata poklaba aihaknadi mapu magi thaujalagi ima saklabi te manahakuna sakhangjari. Sagolgi mamita pirangna pomsuat soladuna Rajkumari ke manakta sangsilaktuna leplari. Sagol adugi matawadu uraga Rajkumari na sagol adugi marai bakta makuna nanthok piduna hairakhi. Nahakpu karamba mapokta khangnakibano aigi thamoy asina asuk nungsiriba nangi nanaktagi satningdri. Sagol aduna makhong khumang anidu kunthajaraga Rajkumari da khurumbagi mawong oina tawi. Madu ujaraga Rajkumari na manai singadu da hairakhi. Aihak sagol asi yamna nungsire aduna mapu kanagino hangbirau. Yongadaba leirabadi sagol asi laujagi hairu so haiduna Rajkumari na manai sing tharakhi. Manai sing aduna anakpada leiriba yum aduda sangduna hairakhi. Yum asibu mi leibibra wa amata hangjagi. Maduda hanu oirabi nupi aduna imungdagi tholaklaga kana oirabano kari haibigadabano hairaklabada ningthau manai Rajkumari ga loinana lakpasing aduna hairakhi. Lamang asida sajik sariba sagol asibu kanagi oirabano mapu khangbirabadi amukta takpiyu. Aikhogi ibema Rajkumari indu kaubi asina sagol asibu pamura male. Wado taraga hanu pi aduna ibungo sagona sidi aikhoigini aikhoina mabu isa sakna yoksaribani. Mabu pambiba nungsibiba oirabasu mahakti yonba yaba sagol nati. Aigi isani pa hana aduna manau mangni khanduna thamjaribani hairakhi. Nipa aduna mu hairakhi. Sagon mapu nipa adu kadaida leibagi mahakpu amukta unajaba yagadra. Mama aduna ibungo ningthaugi manaya ngamba isa adu singkharadang mapaga loinana laurugani haiduna satkibani kuiraroi laklagani. Asomna ngangnaringai matam aduda katan yai singkhara puraduna mapa aduna tung iladuna thunglare. Ningthaugi manaya aduna katan yaibu yengladuna adom oibirabra sagol asigi mapuni hairiba sibu haina hanglakhi. Katan yaina mani kari takpigadabano hanglakhi. Nipa aduna hairakhi. Adongi sagon asi ubada aikhogi ibema Rajkumari asi khungang satuna lamyengba lakpani. Sagol asi urubadagi mahak makha tana satsi haiba yadre. Sagol asi pamanduna sagolgi manaktagi hendoktana leptuna laikhri. Yarabadi amuktang satpiduna ibemaga unabiyu mana kari hairibano tabiyu. Wado targa katan yai kaubani pasi sagol manakta lakli. Sagol aduna mayamabu muna yengladuna marondi thoktabana sumninge taurakhi. Lagli binupi asi atai kanasu nati. Nahan muki mapokta aigi nungsijarabi ima saklabi daima duni haina katan yagi mapi adu machinna sikladuna mamitagi mapi tari badu yengjaraga katan yaina khalli. Mana ingonda karino amadi dagli. Aina di magi inggit asi khandre. Asumna khanduna sagolgi marai bakta makhut aduna nanbiri. Maduda Ras kaina aduna sagol amasung katan yagi manakta sangsilaktuna karigumba amata hangjageba haina hek hairakpada katan yaina mamaidu Rajkumari ge hanglakliba maikaida yengjarakpada makoy animak misa nakri. Amana amada muna yengnaduna leinakri. Mapok amada mayagi huna siamba hai saraduna siminakhiba. Hugi maisakna hengalaklabada khangba ngamnadraba matam maduda makut tingthoknaraga makut soknaraga thawai thaminakhiba
ibungo ibem animaktu handaki mapok asida amuk hana unajaba asida animak ningsing badi ngamnadraga wakal lamungnana amana amada wa hangba ngamnadana yengnaduna leinaki ngayak lairaba matungda katan yai gya lakpagum masadu khangbagum kari takpigadabano haina Rajkumari da hangjaraki Rajkumari adusu mabu yengjabada gyan mangkibagum torambadu magi wado taraga khangbagum wakhal laki man hangjaraki sagol asi adumgi oibirabra sagol asi urubada aidi pungaw ngawkraba male adumdi sagol thakpa senaba yamna haikre aduna wa amata hangjage khanduna adum ngaijaribani Rajkumari aduna sagol adubu pambadagi mabu yongadra hange haiduna mapu adu ngairiba mahangna sagol piu haiba ngamdaduna sumna hairaki adom sagol senba yamna haire aduna konungi leiriba sagol mayam adudagi amatang khanbiduna sagol asiga punna laiminhanduna sagol asigum tambiduna ai tongnaba sagol gi mahi tambiu haibabu puningda singnabibra matang aswaida wari sige ani suba saruk loisinjare ahum suba sarukta mayamga punha muk thengna minarasi